Tere tulemast vaatama Baltic Disc Golf Championship Alutaguse Open 2020 Junior Divisioni Liiderpooli. Minu nimi Martin Rottmeister ja minuga täna on siin Mattias Villata. Tervist ka minu poolt. Nii, Junior Division mängib täna Mäetaguse rada. Näeme siin võistluse liidrit Junior Divisionist Mattias sina ise. Teisena võistlus tulla minemas Christopher Soo. Kolmandaks mängijaks on meil lätlane Ingemars Stalsans ja neljandana Kohila poiss Robi Vanem. Et sa räägi, oled sa kõikide nende poistega ise varem koos mänginud ka? Robiga ainult olen, Ingemars ja Christopher olid täiesti uued minu jaoks, polnud nendega ennem mänginud. Nii, esimeseks rajaks on meil Mäetaguse rajal siis 129 meetri pikkune par 3. Näen, et siin siuke lippude järgi on näha, et selline vastutuul oli isegi. Ma näen, et sa siin lähed kangema T2-ga peale. Jah, ja jätsin kahjuks liiga laiaks ja maandusin päris kaugel. Tead, aga selle raja puhul on isegi turvaline see laialt mängimine, et siit pöörni saab ilmselt kätte mängida küll, aga vasak pool on kõik OB-s, nii et selles mõttes, et hea oleks kindlasti alati vasakut poolt vältida. Näen, et ka siin Christopher läks päris palju paremale. Suhteliselt tuuline ilm oli ka. Robi läheb siit. Robi on meil vasakukäeline mängija ja tema jaoks on suhteliselt raske liin, et ta peabki minema sinna nii-öelda nende lambipostide ja OB lähedale viskama ja peab siukse riski võtma, nii et lahjad ketast kindlasti ei tohi võtta. Ja Läti poiss Ingemars. Muideks Ingemars käis ka eelmisel aastal Alutaguse Openil ja siis tuli 8. See aasta mängib finaalpuulis. Tundub päris korralik visalavat. Kuidas võrreldes esimese päevaga võistluspäeva ilm oli? Minu arvates oli isegi, ilm oli parem minu arvates, ei olnud nii palju tuult ja oli võib-olla isegi kliima oli palju soojem. Okei. Siin on, mäletan, et siin esimeste päevade piltidest ja videodest oli aru saada, et ikka väga-väga tuuline oli. Nii, mis plaan oli, kas läksid ründama? No ma läksin siukest väikest sussukat panema, et kui läheb, siis läheb ja kui mööda ei lähe, siis pole hullu. Okei, need on head asjad, need on siuksed, ütleme nüüd, et isegi siin omal ajal sai siukstel asjadel niimoodi lähenetud ja tehtud, et kui on võimalus sisse minekuks, siis äkki saab proovida. Robilt ka siin selline katse ja jäi natukene puudu. Lihtne parrik, kõigile kirja tundub. Ja. Kõik suutsid kenasti OB-d vältida ja see on juba hea algus, et siin esimesel rajal on kui liiga julgelt korvile peale minna, siis on suhteliselt lihtne see OB tulema. Nii et kindel parri on alati hea ja lihtne edasi minna siit. Nii, teine rada, par 4, 180 pikk, on selline, vajab sellist placement viset, sest et nii-öelda peab läbi viskama teise viskega 2 metsatukka vahelt. Et kõvema käe poisid saavad ka üle minna ja ma vaatan, et isegi sina lähed siit siukse, vähemalt proovisid. Ma proovisin jah, esimene ring õnnestus väga hästi, aga nüüd 3. ring oli natuke pahandus, et viskasin liiga vara sisse. Ja läksidki täitsa niimoodi ründama selle korvi, okei. Ja treeningringil katsetasid ja jõudsid ilusti sinna kuskil alla ja välja? Ei, ma ei mängi ikka treeningringi. Okay. Ma lihtsalt tunde järgi läksin umbes. Okei, julgelt. Aga jah, seal kus kõik sihivad, seal on siukse 2 metsatuka vahel, kes siis ei tea nii-öelda, kes ei ole Mäetagusel käinud, et sealt peab nii-öelda läbi viskama, et siin osad mängijad mängivad sinna metsatuka ette sellist placement viset, kust on siis hea alla läheneda ja siin, kellel on rohkem jõudu viskes, siis see saab täitsa sealt august läbi proovida visata kohe esimese viskega. Ja see ongi see safe play, mida Ingemars praegu näitas. Vist jäi natukene lühikeseks, et seal kui lühikeseks jäädega, siis see nurk ei ole ka väga hea ja ei ole just kõige lihtsam rada, sest et allpool on nii-öelda, nüüd kus te näete, sealt siuke väike tunnel on, kus saab läbi mängida. Saab ka kõrgemalt minna ja seal on OB igal pool. Sa oled siin täitsa huvitavas positsioonis. Jah, seal ei olnud väga midagi muud teha, proovisin lihtsalt välja visata ennast ja äkki saab paari kätte. Jah, Robi samamoodi, ega seal ongi see, et kui ikka ründama minna ja jääb nii-öelda, ütleme niimoodi, käppe ei taba, siis seal see võsa võib päris halb ja karistav olla sealt seest. Nii, et Christopher
mängib eeskäega. Täitsa hea vise selles positsioonis seal koha pealt. Vaatan, Christopher mängib mõlemad kätt ilusti, jah? Eeskätt ja tagakätt. Muideks Christopheri teine PDK võistlus alles. Nii et väga värske nii-öelda mängumees siin alles. Robilt ilus lähenemine alla ja päris hea vise. Oli plaan midagi proovime ka minna nii-öelda sisse viskama kaugelt või pigem? Pigem läksin barri võtma sealt kohast. Ega selline, seal OB on juba taga kuskil 8-9 meetri peal. Täitsa viisakas pult selles mõttes ikkagi, et ei ole ei mitte mingit laperdamist, mitte midagi, et ilus spinn on kettal sees, et Christopher on teine PDK võistlus, et ma jään isegi vastuse võlgu, et kas ta on juba nagu pikemalt tegelikult mänginud ja harjutanud juba ja alles nüüd liitus PDK-ga või on ta siis, või ongi täitsa siin nii-öelda värskelt leidnud selle discgolfi enda jaoks. Nii, Ingemars ainukesena võtab siit Pougi. Teistele poistele, Eesti poistele kõigile paar kirja ja kasvatavad edu veelgi Ingemarsi ees. Kuigi ega seal Robi ja Ingemarsi vahel on juba päris suur edu. Nii, mäetaguse kõige pikim rada. 318 meetrit par 5. Varem oli veidi lühem, aga nüüd toodi see tiiala veel veidi taha poole ja mis su game plan sellel rajal oli üldse? No, põhimõtteliselt ma ei tahtnud OB-sse visata. Ma võtsin lihtsalt oma kõige kangema driveri ja proovisin mööda teed minna rahulikult ja siis oletades, kus mu teine vise maandus või kolmas vise maandus, siis ma teadsin, kas rünnata või mitte. Okei. See on hea, täitsa hea plaan. Christopher siin jäi natukene laiaks nüüd ja näha, et ta ei jõudnudki safe alasse tagasi ja jäigi OB-sse sinna. Ja see on päris halb OB selles mõttes, et ta peab, vise oli küll pikk, aga see, kus ta oma kolmandat vise peab tegema, on päris lähedal tiialale tegelikult. Robilt ka sõkke. Väga safe play oli see tõesti sealt. Aga ma ütlen, pigem safe play ja et ega ennemgi see rada nagu väga lihtne ei olnud ja nüüd tehti ta veel pikemaks ja raskemaks, et kuidas on? Mängib pördi välilusesti? Mängib jah, sa pead lihtsalt väga head pikad visked sooritama, keset teed olema ja siis on kõik võimalik. Ja nüüd näetegi siin Christopher teebki oma kolmandat viset siit OB liini järjest. Ja see on juba kindlasti siin safe'i minemas. Aga väga ilus ilm on ja mäetagus on jällegi, mäetagus on alati kaunis ja ilus. Niidetud ja eriti ilus ilma ja väiksepaistel silmaga on seal kihvt ja äge mängida. Robi tegi jälle siukse väga safe viske, ilmselt nagu mina aru sain, siis ta läks siin Real barri mängima. Samas on nagu, ega see barri siit nagu halb ei ole, et selles mõttes, et kui sa siit Real pöördid tahad, ega siis vist peabki natukene punnitama nende drive'idega, et seda pikkust natukene juurde saaks. Ingemarsilt oli kena teine vise sinna suhteliselt nurga peale. Läksin jälle sama kettaga, lihtsalt, et fairway'le jääda, et mitte OB-sse visata ja jah. Õnnestus. Õige valik, siin ongi, kuna ruumi on, siis tegelikult ongi tark olekski sükst ruumi ära kasutada, et sa viskadki nii-öelda stabiilse kettega kuskile laialt välja ja lased ketta lihtsalt siis fairway poole või korvi poole, mis iganes kukkuda. Siin Christopher läks seda nurka ikka väga napilt näpistama. Aga kas ta jõudis safe'i tagasi üldse ka või läkski OB-sse? Tundus selline süke väga nagu nipa-napa. Täpselt ei mäletagi nüüd. Robi läheb ka siin kena taguri turnover ja tundub ka süke, tundus hea viselt. Korra siin oli paista teil isegi süke väike galleri siin ja kädid olemas kõigile. Siit on ma pakun korvin üks 110 äkki minna ja Ingemarsil jäi natuke lühikeseks. Päris kena vise nagu selles mõttes, et rahulik ja okei tehnika poisil ja ketas endas ilusti. Siit läksid korvi ikkagi rindamagi selles mõttes, et ikkagi ju, et
ma läksin ründama jah, aga vaata see 6, mis mul siin ees on, ta oli kuidagi väga ebameeldival kõrgusel. arusaadav täitsa. Ja siis natuke jäingi pehmoks ja jätsin ta Natuke liiga lühikeseks. pehmeks. Sealt tagant on juba päris kehva. Ja minu arust Christopher lõpetas, tal oli äkki mingi meeter OB-s minu teada. Ikkagi oli jah, siis teeb siit juba oma 5. äkki jah. 3., 4., 6. tegi juba isegi siit jah. Siin on jah, need ääred on ka seal ees, et sinna taha väga ei taha jääda, et sealt on juba kehva nagu seda putti teha, sest et see ei saa väga normaalselt nagu seda viset sooritada sealt. Robil kerge Sony pöks 4,5 peale ja peaks nagu olema. Sealt võiks ära võtta tõesti juba. Ingemärks läheb siin proovima ja Aus on. veidi vasakule. Ma olin selle boardi all jälle nii, et oli väga ebameeldiv oli puttida. Pidin kuidagi sealt rinna pealt nagu heitma seda. Ei saanud nagu õiget putti teha ja super sooritus. Eks üldjuhul nii on jah, kui pead tegema ikkagi sellist putti nii-öelda või siis ebamugavas positsioonis või mis iganes, mis ei ole nagu sulle endale omane, mida sa ei kasuta, siis on see eksimus lihtne tulema ja Christopherilt ilus putt sisse ja käsi vähemalt putil ei värise poisil. Robi võtab siin oma aja kenasti ja isegi selle lühikese distantsi pealt tegelikult tuleks korra see aeg ja hetk võtta, et me siin isegi omast käest on selliseid lolli eksimusi tulnud. Nii, Christopherile siit OB7 kahjuks ja teistele poistele parrid ja pöördisi väga ei ole siin hetkel näha olnud, aga eks ole rasked rajad ka. Nii, nüüd par 3, rada 4. See peaks olema selline rada, mis tegelikult võiks olla kõigile siin poistele jõukohane ja pöördi oleks võetav. No, sul läks siin natuke kõrgele, et... Ja ma muidu viskasin keskmaaketast siin, aga kuna seal koridoris oli mingi väga imelik vastutuul, siis ma võtsin siukse üle stabiilse fairway ja ei teinud väga suurepärast siset, ütleme nii. Jaa, ega sinna kõrge laedega sealt vasakult poolt ei ole väga visata, et seal on täitsa siuke... Mägi on päris kõrge ja võib siuke ebamugav positsioon olla. Oi, Ingemarsilt nüüd väga kehv ise. Aga ütleme niimoodi, et ta ei ole ainuke inimene, kes sinna on visanud, et sealt siin ikka inimesi satub aeg-ajalt. Christopher võtab siin laia liini ja natuke kange kettaga, et vist jääb veidi lühikeseks. Ringi ääres peaks äkki midagi taolist. Ingemarsilt siin nüüd peab sellist joonistamist hakkama tegema. Ees käega ja viskas äkki mingi 7 pikaks äkki. Läks pikaks lausa ja okei, tundus täitsa okei visalata. No, nüüd sealt sellise päris hea koha peal. Mis tegid sealt? Ei, ma läksin ikka rannima sealt, et... Sul oli muidugi nii suur edu ka juba, et ega sealt vist nagu... puudutas ketti isegi kenasti. Jah, isegi tabasin instrumenti, aga mitte seekord. Aga distants oli ikka päris selline ju 13-14. Rohkem tükki isegi, jah. 18 meest alla või isegi. Christopher on siin täitsa ringi ääres tundub, et 10 peal, et... Ja ei saa Pirkot kätte siit. Robil siin ainukene birdi chance jäänud siis veel. Ja on. Võtab ära ilusasti. Aga sul jah, ega siin ütlen nii, et kui sul oli ikka finaalringile minnes, oli sul kas 17 punktine edu või? Ma nüüd väga täpselt ei mäletagi enam. Ühesõnaga päris suur edu oli ja ikkagi seal ei ole mõtet nagu väga midagi nii-öelda, kuidas ma ütlen, kohati safe play'd ei ole mõtet nagu väga teha, et alla mängida, et seal vastastega vahet hoida, aga... Oho! No see oli üks päeva parimaid putte, ma pakun. Siuksed asju väga sinu poolt ei näe, et siin tavaliselt näeb just siuksed ja kuidas see ketas sinna korjama andab just. Aga kuidas oli, kas tundsid nagu sellist mingisugust võistlusnärvi ka või siuksega suhteliselt külma närviga mängija? Ei, närvi mul otseselt, ma ei tundnud küll, et nagu oleks olnud. Siin on näha, näed, et võtsid bogey ja ikkagi oli 18-punktiline edu siin Christopheri ees, kui me eksi. Nii, rada 5, par 4. Robi jaoks on see muidugi natukene kehvem vist avavise, aga paremakäelise mängi jaoks on see väga mõnus rada. Robil isegi vist
see vist isegi võis OBS-i minna. esimene ring ta siis viskas sama kettaga, aga ta tõmbas selle liiga üle ja siis ta mõtles, et ta paneb vähe suurema aiseli peale ja siis läks liiga paremale. Kusjuures see liin võib ka natukene isegi sisse keerata, et siin on OB nii vasakul kui paremal pool, et paremal pool on kindlasti natuke rohkem ruumi ja saab laialt nagu sinna välja minna drive'ima. No eks mul endal taoline vise, et seal läheb selle OB-ga ikka flirtima väga lähedalt. Jaa, tegelikult on seal paremal ja otse päris palju ruumi ja sa võid tegelikult päris julgelt minna sellise stabiilse driveriga viskama ja kettal on ruumi küll ja veel seal oma liine joonistada ja tagasi tulla. Aga kõik poisid läksid, paremakäelised poisid läksid päris sinna OB lähedale flirtima, et kas keegi jõudis OBS-i ka või? Ma nüüd ei tea, kas äkki Christopher oli avaviskega äkki OBS? Aga teine vise nii-öelda kui oli OBS, siis kolmas vise tundus vähemalt selles mõttes, et... Ja Robil oli ka mõned meetrid seal paremal OBS. Aga siit teeb ilusa viske keskmaa kettaga ja... Oi, väga kena. Ringis sees kenasti. Ja siin on täpselt 100 meetrit korvini minna, et siin punane dok paistis ja selle järgi näe oma distantsi valida. Ja Mars ikka siin korralik selline. Mina jäin ikka väga napilt seifi. On näha tõesti. Mõned sentimeetrid jäid seal. No mis järgmine võrd tead. Rohkem paremale välja viskama. Seal ikka ruumi on nii, et... Aga ilus ise, selles mõttes, et safe ja... No, ringi ääres ja... Ai, sul oli kõige pikem ise, selles mõttes, et kõige pikem putt jäi sulle. Ja endiselt ei taba. Ei taba tõesti. Aga mis tundsite sa enne ringi juba, et täna on siuke kehvem putipäev või lihtsalt ei saanud kuidagi pihta nendele liinidele? Ei no... Väga siuke, nagu kui ma soojendusputte tegin, siis oli küll siuke tunne, et täna peaks tulema, aga noh, nagu selle 2, 4. ja 5. raja putiga on näha, siis no, nendega ei tulnud igast. Õnneks on veel, õnneks on edu suur ja alles 5. rada, nii et selles mõttes, et 13 korvi on veel ees. Siin keegi nagu suurt numbrit siit vist ei võta, et Robil vist on siit OB tulemas. OB Bougi ja Inge Marsile siin ainuke pöördi. Aga kõigile poistel on omavahel päris turvalised vahed. Nii, rada 6, 195 meetrit par 4, see on nüüd mäetaguse raja uus täiendus. Seda rada pole ennem olnud ja siin avavise tuleb siuke päris pikk vise tuleks sooritada, et mida kaugemale sa saad, seda parem on seda teist viset sooritada ja teise viske tegemiseks on siin 2 versiooni, et kas lähed laialt mängima ja nii-öelda vasakult poolt eeskäega või siis taguri turnoveriga või siis varakult metsa sisse. Mis su gameplan siin rajal oli? Mul oli gameplan võtta siuke sirgema poolsem ketas, visata väiksest aiselist välja, et ta tõmbaks sirgu õnnast ja maanduks teie keskel ja siis saaks kas oletades positsioonis, siis kas saaks tagantkäiga või eeskäiga minna. Aga tegin siukse... Läks veidi kõrgele vist? Jah. Aga kuidas on, sa ennem ütlesid, et sa nagu treeningringi siin ei mänginud, siis järelikult sa seda rada ei olnud ennem mänginud ka? Ei olnud mänginud ja läksin siin külmad peale vist. Okei. Aga selleks hetkeks olid juba ühe ringi alla teinud, selles mõttes, et te mängisite ju alutaguse mäetaguse vist. Oli nii, eks? Ja nüüd äkki oli, kas Christopher oli OBS, kui ma... Jah, seal paremal pool on tõesti OBS. OB on väga kitsas, jookseb järgmise rajaga hästi kõrvuti seal. Christopher läheb seda metsaliini sinna valima, mis on ka selline suhteliselt riski ja loto ja ma juba näen, et sa ise lähed seda vasakult poolt sealt eeskäemängu tegema. Seal on päris palju ruumi ja seal tegelikult... Noh, ruumi on, aga noh... Jah. Otse sinna puusse ja seal ta on. Suksi viskaga vist korvele ei jõua, jah. Ingemars vist läheb seda samat liini proovima. Ta sai ka seal mingi rauast oksa ja kukkus sinna maha kuhugi.
Robbie on nüüd siin selles metsa vahel, siin ongi 2 liini, et kas sealt vasakult poolt lagede pealt või siis metsa ja selline koridor ja see metsakoridoriga ka siin kõige lihtsam ei ole, et oi, Robbie saab siit okei, sai ilusaid põrke ja elimineeriti see lõpus ära ikkagi, et väike õnn ja väike ebaõnn korraga. Ilus lähenemine alla, jah. Siit on oma mingi selline 30 vist minna juba, eks? Jah, no Päris siit pikk. pigem ei olnud ikka võimalust. Aga õnneks on hea avatud käpp ja Viskame alla ja lähme edasi sellest. ega see vist. Aga no ma ütlen, kindel parja. Et parr on alati selles mõttes, et hea, et muidugi tahaks alati pöördit saada, aga parriga kindlasti tuleb leppida teinekord. Pääseb pougisi ja rohkem viskil ei võta. Robil maanduski siis teine vise vist kas ringi serva või ringi ja kahjuks seekord ei tabanud. Kuidas puul oli? Selles mõttes, et oli poistega okei mängida? Jah, no huvitav oli. 2 uut inimest siis on ju kohe teistsugune tunne kohe. On vähe teistmoodi ka natuke, muidugi, et see ühtne rutiin alati, et mängid alati samade poistega võib selliseks igavaks ja see mängupilt võib lõdvaks muutuda. Rada 7, par 3, 105 meetrit, samamoodi uus täiendus mäetagusel, mis vahetult tehtigi enne võistluse algust, sirge metsatunnel. See meenutab rohkelt sükest nagu, kuidas ma ütlen, Soome discgolf radasi. Oi, Ingemarsilt väga ilus vise. Oi, see oli täitsa ace run ju. See oli väga kena vise. Millega viskasid? Mina läksin siukse hübriid ehk siis fairway ja driveri vahepealsega. Natuke libastusin jala peale, aga noh, see ei ole mingi vabandus. Ega see libastamine tuleb teinekord sisse jah, et siin tulekski oma liin ennem läbi jalutada ja nii-öelda viske tegemisel. Robbie viskas siis anaksit, kui ma õigesti mäletan ja maandus ka vist täitsa ilusti ringi. Ilus ise tõesti. Sai õnneks sealt õnneliku põrke, et seal paremal pool on nüüd OB ja vasakul pool on selline looduslik OB, et seal on suhteliselt siuke tihe kasevõsa ja sinna sisse väga saada ei taha. Kristoffer paneb siit ees käega rahulikult ennast sinna kuskile ringi sisse ja ma olin siin siuke 11 pool äkki ja jälle hea sooritus minu poolt. Natukene siuke liimist lahti tundub täitsa siuke, et kui ma siin su mängupilti olen enne näinud, siis siuksed on just sinu siuksed, kuidas ma ütlen, leivakad. Puttimine on su lõivanumber täpselt, et vahet ei ole, kus sa oled. Instrumenti tabab pea alati ja üldjuhul läheb ikka sisse ka see ketas. Ingemarsil ilus pördi ja Robbie on ka siin tundub sellise 5 meetri peal olevat ja võtab ka pördi. Esimesel ringil said siit pördi kätte, ei saanud? Sain. Said. Aga siin ei ole kõige raskem just. Nii, 8. rada, par 4, 228 meetrit. Vajab sellist parema käega sellist Anheuserit ja üleminevat viset, mis jääks sinna pikalt kandma, et ega see ei ole siin kõige lihtsam rada, kus pirkot võtta. Robil muidugi vist on tagakäega natukene tagakäega lihtsam seda viset teha siin, vasakukäeline. Ma vaatasin, et Robbie ja Kristofferi vahe hakkas seal oli juba 2 punktile siin nii-öelda vähenenud, et poistel hakkab seal omal päris huvitav võitlus seal pihta juba selle 2. ja 3. koha peale. Siin ma läksin jälle liiga varakult näpistama ja sain need esimesed oksad ja kukkusin siia ette maha kohe. See on päris halb selle raha puhul, ega siis pördi on kohe välistatud, et sealt jääb nii pikk distants, et Kristoffer ilust vastupidi, et nii-öelda jättis selle nurga liiga väikseks ja fleksis metsa. Siin puu alt väga ei olnud mingit reaalselt pördi võimalust, nii et ma lihtsalt võtsin jälle oma stabiilse driveri, viskasin tee peale ja sealt kuidagi edasi minna. Mõistlik. Ega siin nagu selles mõttes, et ega punnitada väga ei tohi nagu neid viskeid, et kui sa lähed midagi väga püüdma ja punnitama, siis üldjuhul see viske sooritamine toimub
nii-öelda teistsugusena ja see täpsus on hoopis teistsugune, nii et üldjuhul see punnitatud vise ja püüdmine nii-öelda toob just selle halvema tulemuse. Noored poisid kõigil ketas ilusasti lendab, et selles mõttes, et poistele kindlasti tulevik on, et aega trenni teha ja varsti hakkavad seal Open klassis tegusid tegema. Kas Robil nüüd skippas OB-sse sealt, jah? Tundus vähemalt. Mul oli üks siuke mingi 40 äkki, 40-50 äkki minna. Jõudsid ringi sisse? Jõudsin. Siin on jah, see 8 rada on alati selline, et seal sõltub väga palju sellest avaviskest, et kui sa ikka avaviske saad pikalt kandma, siis on seda pöördit lihtsam võtta ja kui avavise suhteliselt nagu ebaõnnestub, ega siis tuleb kohe see pöördi mõte peast ära kustutada ja minnagi pari peale mängima. No täitsa pullika ääres ju. Siit sai puti sisse ka juba. Jah, nüüd on käsi soe. Nüüd on valmis. Siin ongi ega 10 korvi on jäänud ja iga vahel ongi niimoodi, et ega see, kus ma ütlen, see puttimine vahepeal ongi selline, et ei tule ja mingi hetk saad nagu käe soojaks ja siis hakkab see mäng libedamini minema ka. Nii. 2 parri, 2 bogit. Christopheril ja Robil endiselt 2-punktiline vahe. Ingemars jääb seal juba 5 maha Robist, et nii, saarrada, par 3, 100 meetrit. See on selline, kus saab siis safe mängida ette ja saab ka korvil otsa ründama minna. Näeme, et Ingemars läheb ründama ja saab sealt oksad ja tõenäoliselt on see OB ja ongi nii. Julge Haiseriga välja ja vaatame, kuhu see ketas jõuab siin ka. Oi, kenasti sinna pullika äärde, Spike Heiser. See on suke suhteliselt hea liin, millega nagu seda saart mängida, aga aja jooksul on need puud seal juba päris palju kõrgemaks kasvanud ja see liin ei ole enam üldse nagu nii lihtne, kui ta siin, ütleme niimoodi, üks 3 aastat tagasi oli, et kui ma eksi, siis kas 2015 või 2016 ehitati üldse see Mäetagusrada, et ega ta väga pikk, väga vana rada ei olegi siin Eestis. Christopherilt ka siin kena ise sinna ringi sisse Haiseriga. Ja Robi ja Ingemars peavad leppima dropzoonist viskamisega, mis üldjuhul ikkagi toob kaasa bogey, et sealt dropzoonist on oma 15 meetrit minna, kui mitte rohkem ja sealt see putt sageli ei lähe. Ilus pöördi Christopherile. No, jah. Mis seal juhtus? Tahtsis tagasi põrgata või läks liiga vasakule, et siin kaamera nurgast ei saanudki väga aru, et... No see oli nagu täitsa vasakule ikka alla, et seal ikka vedas, et see korb selle kinni püüdis. Et üldjuhul skoorkaardil nagu pilti juures ei ole, et kuidas see tulemus tuleb, aga siin oli näha. Ei, par 3, 132 meetrit. Rada number 10 ja samamoodi muudetud rada nüüd, kui enne oli see korv kõrge kivi otsas, siis see kivi on natukene teistpidi pööratud seal ja on endiselt kivi otsas, aga korvi viidi natuke rohkem vasakule, nii et ütleks, et tegelikult on natukene lihtsam ja parem see rada sellise layoutiga. Viskad see ilusasti korvile välja muidu? No jah, kui hea viske saan, siis isegi jõuan, jah. Ja ega siin on OB mõlemal pool ja ega siin ütleme nüüd väga julmalt nii-öelda lammutama minna ei saa, et siin võib ikkagi natukene täpsuse peale ka mõtlema. Täitsa kena ise Ingemarsilt. Tal olid enamus visked sellised hästi kontrollitud ja seal kusagil tee keskel jälle ja... Tundub tõesti, et Ingemars peaks olema Läti üks parimaid juunioreid. Ja noh, eks seda tõestab ka see, et ta mängib meil liidkaardil seekord. Robi läks ka ründama, aga jäi natukene madalaks ja
jäi korvist päris kaugele. jah, ega selle kõrgendatud korvidega on alati niimoodi, et ega see ründama minek on selline, et ega kui sa instrumente ei taba, siis ketas võib teinekord päris kaugele minna ja ütleme nii, et ei ole väga meeldiv pikka putti kõrgendatud korvi teha. Täitsa kaamera pildist ennem ei näinudki su ketast maandumus, ju täitsa 6 meetri peal seal kuskil või 7 peal. Vist. Jah, eks ta seal 6-7 umbes midagi oli ja. Täitsa kena ise ja ilus pördi ka sulle siit. Siit realt on pördi kindlasti väga magus ja ütleme niimoodi, et ütleks, et mingi 90% fieldist ei võta siin pördit ja see on väga hea sooritus. 2 pördit järjest juba käima saama. Nii, 11 rada, 82 meetrit par 3 ja samamoodi muudetud rada ja kui varem oli see rada selline, oligi sirge vise, siis nüüd on see selline täitsa selline tugev annukas tagakäega siis või siis eeskäe haiser. Ma vaatan, et valisid eeskäe viske, et tagakäega ei proovinud seda rada. Ei, kuna ma olin palju nagu kindlam endas, kui ma selle eeskäe viskasin, et ma teadsin, kui ma kusagilt eest läbi saan, siis ma seal putil olen ikka. Tagakäega just ongi, nagu me siin Christopheri puhul praegu nägime, et tagakäe seda üleminevat viset tehes võib päris lihtsalt sinna tegelikult puudesse visata ja siis, kui sinna jääb, siis on ikka kehva. Ja, siit Ingemarks nüüd väga ilus üleminev vise ja teeb sealt lõpus väikse hüppe ka isegi korri suunas. Robil siin vasakukäelisena on. Sai need viimased puud, mis seal korvi ees on ja. Aga minu arust siuke päris selles mõttes, et hea nagu muudatus sellele rajale, et ennem oli ta suhteliselt labane ja lollikindel rada, et teadsid, et ikka, et siit on, kui siit 2 ei võta, siis on ikkagi ebanestunud rada. Aga nüüd on see ikkagi suhteliselt selline väljakutsuv ja raske rada, et ei ole see pördi kõige lihtsam siin. Ilus outside siit mingi 12 pealt Ingemarsilt poolt ja. Christopheril teeb natuke madalaks siin. Ma jõudsin ka siis umbes 9 pool. Jaa, ilus putt sisse. Ilus pöördi kirja 3 pöördit järjest juba. Teed poistega ainult vahet rohkem ja rohkem sisse, et siin vahe on juba veninud siin 24 punktiliseks, et ega väga vastaseid vist siin ei olnud sulle, et üldse vist, ega peale ju 2 ringi sa juhtisid kogu võistlust, kuigi mängisid junior divisionis, siis juhtisid kogu võistlust seal Albert Tamme ees mingisuguse 3-4 viskega, kui ma ei eksi. Nii, 12. rada on selline suhteliselt tugev haiser, et peab sinna üles kõrgele välja viskama haiser nurgal, et see ketas jõuaks sinna korvini, et siin Ingemarks läheb natukene madalamalt ja siin on näha ka kohe, et ega ketas sinna korvi lähedale väga ei jõua, et siin peab täitsa suhteliselt ikkagi taevasse viskama selle viske. Ja paremal pool on selle OB ka, aga ka vist. Aga tundub, et tuul on täitsa raugenud, et ega kui tundus, et esimesel tiialal oli mingi tuult, siis siin vähemalt oksad ja puud nagu väga ei liigu enam, et lipp on ka täitsa paigal, et läks täitsa ilusti tuule vaikseks. Christopherit siin ka ilus ringi sisse. Ingemarks, et siin on selline pikk outside ja annab ilusa proovi, aga veidi kõrge. No, tundub, et saigi käe soojaks ilusasti ja juba 4 pördi järjest ja siin real on samamoodi, pördi on pigem selline kerge boonus, et siin on siuke parr on väga lihtne tulema selle real. Nii. Christopher on natuke oma vahe tagasi võtnud ja nii, rada 13, par 4, 203 meetrit ja jällegi muudetud, et tiial on natukene taha poole toodud ja sellega on see avavise natukene raskemaks läinud.
läksid sa nüüd enne põõsast mängima või? Ma läksin enne põõsast, jah. Kõige kangema kettaga jälle, et sinna vasakul vaatasin oli ruumi ka julgelt. Mõtlesin, et panen sinna puu peale ja siis veidib sinna vasakule ja sealt peaks mingi vaade ikka olema. Christopher Iltsin väga ebaõnnestunud ise praegu. Läks natuke vara käest minema. Ega siin varem sai sealt ümber puu mängida ja sinna paremale poole või ümber selle põõsa nii-öelda, aga nüüd vist tõesti, et see tii taha nihutamine kuidagi sunnib seda viset sealt eespoolt tegema. Ja samas sealt vasakult ikkagi OB jookseb kuskilt maalt sisse, et väga nõrgaks ei tohi kätte. Ja Robilt saab ümber või ei saa? Ikka sai need oksad kätte ja jääb sinna alla, et ega see. Sealt, kui sinna puu alla maandud, siis pigem on Birdi on mängust väljas, ütleks nii. On tõesti, sealt ei ole väga midagi teha, et ei ole kõrgust, ei saa sealt hooga samme teha. Ja Christopherit ilus eeskäe flex sinna põõsa kõrvale ja äkki saab sealt täitsa pari välja mängida veel. Robi siin eeskäega joonistab natuke, aga tundub, et jääb veidi lühikeseks. Ingemars flirdib selle OB-ga ja oi kui napilt siin puu abiga tuleb sisse tagasi. Aga muidu selle paremal julgelt saab tegelikult üle OB mängida ja sealt on suhteliselt turvaline. Ja sul tundub täitsa kena ise sinna korvi juurde olevat. Jõudis kohe ilusti, jah? Jah, ringis oli just. Ega sa vist ise nagu oma skoori vahepeal jälgima ei pidanud ju, et ega sealt tagant tuli, et väga karta nagu ei olnud ju. Või ikka vaatasid vahepeal, mis toimub? Ingemars liit siin vahepeal ilus putsisse. Väga ei pannud skooridele tähelepanu. Mängin oma mängu lõpuni ja saab, mis saab. Aga siin oli tegelikult vist suhteliselt enne viimasele ringile minekut, ega oli ju suhteliselt kindel see võit juba tegelikult, et kuna no näed, siin ongi juba 5 pördit järjest ja et vaheena kasvab. Et kui sa ikkagi vasaku käega ei mängi, et ega siis seal poleks kellelgi väga lootust olnud sulle järgi tulla, et vahel juba nii suur juba. Nii, 14. rajal oleme siin juba. See nõuab sellist kas eeskäeviset või siis taguri turnoverit ja juba sellest viskiliinist ma võin juba oletada, et see läks OBS vist. Jah, muidu mängisin eeskäega, aga peale 10. rada tõmbasin kuidagi küünarnuki kuidagi valusalt ära ja siis ma ringi lõpuni väga ei... Tegid liigi endale, jah? Jah, väga ei tahtnud eeskätt mängida ja siis oligi pidin tagant käega minema ja... Läks natuke, jäi vähe puudu vist, jah? Jah. Aga 10. kuidas sa eeskäega tõmbasid? 10. on ju tagakäega viskasid avaviset ju? Eeskäisar ei ole või? 10. on Saarerada oli 9 ja 10. on Kivirada. Ai, 11. Okei. Aga kuidas on nagu, oli mingi kerge, jah, see on juba möödas see asi? Järgmine päev ei olnud enam midagi, aga sellel hetkel kuidagi, ei tea, mis seal juhtus. Olgu, õige. See on selles mõttes, et on tark otsus, et ega kui kuskilt mingi vigastus tuleb või mingi asi, et ega ei mõtet juurde lõhkuda küll ei ole. Mis tegid, läksid rännima? Läksin, jah. Sellist proovi on või? Jah. Päris, ütleme, et ei olnud halb katse, et ja ainult kõigist napilt ei puudu, et tabas seda serva ilust. Enne võistlust, mis su võistluse eesmärk üldse oli? Sead siis omale mingisuguse eesmärgi ka siin või mitte? Ei, mul ei olnud mingit eesmärki. Kuna ma tulin sellest, taastasin sellest näpuvigastusest ka, mul ei olnud reaalselt mingid eesmärke. Ma läksin, nagu iga ringi, ma olen alati nulli mängima. Et kõik, mis selle nulli tuleb, on siis parem ja väga mingit eesmärki küll polnud, jah. Aga selles mõttes on, nii on hea mängida selles mõttes, et ega mida madalamad ootused sa endale selles mõttes sead, seda lihtsam on sealt realt ka nagu, kuidas ma ütlen, positiivse emotsiooniga maha tulla.
nii, rada 15, par 4, 222 meetrit täis OB-d, täis hasardreeglit, hasardala. Päris siukseks ei saa öelda, et ta nagu ülemäära raske on, aga suhteliselt kitsaks on tõmmatud see ala sealt, et mis su plaan oli siin? Tahtsid sa kõrrit minna mängima või parri? No see oli nüüd see rada, mis oleks tahtnud läbi mängida. Sest ma ei täpselt ei saanud aru, kus kohas need hasardid paiknevad või mis siin tegema peaks. Ja siis no ma läksin üle ikka viskama selles suhtes. Christopher mängib ka siin hasardist üle, et kõik, mis seal paremal pool, need punased dokid, mis seal on, see ala on hasardala, ehk siis kui sinna ketas maandub, siis erinevalt tavalisest OB reeglist mängitakse sealt kohast edasi, kus siis ketas on maandunud ja skoorile lisandub +1. Nii, kus sinu ketas siin üldse kadus, ma üldse ei näinudki. Ta läks sujuvalt OB-sse. Ahaa, täitsa niimoodi. Jah. Siuke sujuv OB ise, jah? Okei. Läks, siis sealt on juba jah, ega sealt vist korvini enam välja ei viska ju. Päris pikk maa oli sinna korvini. Seda Robi ja Ingemars lähevad ilmselt parri mängima ja mina läksin ründama. Nii. Mis oli natukene vale otsus vist on nii. Ja ega sealt on tõesti, ega sealt on suhteliselt pikk maa on ikkagi sealt ülesse mäkke läheb ka see kergelt ja see on suhteliselt pikk maa, mis tuleb ära visata. Mul oli see põõsas ka ees ja see distants oli nii petlik ka, et ma mõtlesin, ma teen siukse rahulik kaiseri, aga noh, jäi ikka puudu seal ikka mõned meetriselt. Ega see lihtne pole, et eks see hasard ja OB ongi selline, mis tegelikult siin nagu veidi nagu nõuabki mängijalt sükest külma närvi ja kindlat mänguplaani, et väga lihtne on siin OB-sse visata või kuskil lühikeseks jätta. Vaatan, et enne korvi on pannud selline mõnus süke Alutaguse valla silt ka sinna ette, et see väga lihtne ei oleks. No, Robilt ilus lähenemine vastu posti, aga tundus, et pani sealt jooksu kuskil. Ingemars oli see. Ingemars, vabandust, minu täitsa viga. No, ilus katse sealt, aga Tolku vähe, jah. Kaks OB-d ja 2 karistusviset ja tuleb siin vähe suure number. Ütleme nii, et võib mõne suurem numbri just sisse lubada, et ega suhteliselt. No elu, mis sa teed? Vahel tuleb, jah. Eks see on siuke discgolfi paratamatus, et vahet ei ole, kui kaua sa mänginud oled ja kui hea mängija sa oled, suuri numbreid, OB-si, mis iganes eksimusi viskab alati sisse ja lohutuseks kõigile teistele mängijatele võin öelda, et jääbki nagu sisse tulema neid, et isegi maailma parimatel tulevad neid, et sellel tuleb lihtsalt külma närviga selle asja võtta ja edasi minna. Nii, rada 16, 164 meetrit, par 4. Järjekordselt muudetud rada siin mäetagusel saab minna, kus me siis ütleme paremakäelise tagakäe haiseriga või siis vasakult poolt üle põllu, üle OB, visates OB-ga ja keeskäega. Mis sinu gameplan siin oli? No esimene ring ma läksin eeskäega üle põlla. Aga kuna ma eeskätt visata ei saanud, siis ma pidin tagantkäega minema. Ja mõtlesin, et viskan siukse üle stabiilse keskmaa kettaga väikse annuka nurga peale talle, et ideaalis peaks sinna augu ette maanduma. Aga noh, asi oli ideaalis kaugel kahjuks. Ja, siin on lihtne tulema, et näed, Christopher teeb sama vea, mida mina ise ühel treeningringil tegin ja Robi samamoodi siin läks natukene liiga nii-öelda pikaks, läks see kandmine ja jääb üle kandma. Sul jääb täitsa natukene vajaka vist täitsa. Jah. Jõudis üle OB õnneks, aga suund jõudis üle vähemalt, okei. Suund oli natuke paigast. Aga ütleme niimoodi, et siukse viske puhul kindlasti pigem, kui juba on safe, no siis on selles mõttes, et on hästi juba, et veel hullem oleks, kui see oleks OB olnud, sest et sellisel juhul sa oleks ju pidanud mängima koheselt ju tiiala juures kohe suhteliselt lähedalt. Poistel on siin hea ruum lähenemiseks olemas, et kui sinna paremal OB-sse minna, siis õnneks see pool on just suhteliselt avatud. No mul ei olnud mitte mingit käpisid, ma võtsin lihtsalt mingi alastabiilse driveri ja viskasin kuhugi, et ma lootsin, et läheb läbi kuhugi. Ja kuhugi ta maandus. Kuhugi ta maandus, praegu näha küll ei olnud, et eks me näe, kuhu see läheb. Aga tublid poisid on kõik 4 jutti ilusasti panete eeskätt ja tagakätt ja
Lihtne Mirko. jah Ebaõnnestunud ava, ebaõnnestunud teine ja okay. Enam-vähem putt ja see putt oli juba siuke sinu masti värk. Ilus siuke outside ja. Christopheril ka ilus putt. Jah, hea pariseid. Ingemarsil. Vist pari putt. Ja kena. Hästi. Kõik pääsid ilusti parid ära ja sa võtsid ilusa pördi ja putiga. Ja siin 25 punnine vahe juba Robbie ees või Christopheri ees, et suhteliselt turvaline. Nii, 17. Seda rada muudatud ei ole. 115 meetrit par 3 ja see tundub, et ei ole kõige täpsem vise sinna korvi juurde vist. Läks veidi vasakule ja kõrgele. Pehmokas oli. Siin tuleb jah suhteliselt madalaks jääda ja suhteliselt sirge vise, millel oleks kerge hajuvus lõpus ja ei ole mitte midagi ülemäära raskelt see rada. Aga sealt see käpist välja viskamine saab suhteliselt siukseks määravaks selle raja puhul, nagu siin näemegi Robbie puhul, et ei saanud väga hästi sealt käpist läbi ja ei saanud ka Ingemars. Vaatame, mis teeb Christopher. Tundub, et sai käpist ilusti läbi ja Robbie nüüd tegi siit väga hea viske välja. Maandus isegi vist ringi sisse, kui ma õigesti mäletan. Ja, ta oli päris tugevalt seal ikka lühikeselt ja seal vasakult. Ingemars annab ka proovi ja läbi. Nii. 11 meetrit jälle napilt ringist väljas saan omalt hüpet teha. Noh, kindel värk. Rusikas püsti ja oled rahulist. No, jah. Eks see on hea, see annab enesekindlust alati juurde, kui putt jookseb ja ma outside ära paned. Eks see jump putt on, mis sul suhteliselt selline leivanumber, et kui sa ikka astuda saad siukse astumise pealt seda putti teha, ega siis vist üldjuhul on sees ka seal. On päris käppa tulnud sul see putt ilusti. Paar pahandust ja 2 pirkot ja ring -3, et viimane rada jäänud. Rada 18, 188 meetrit, par 4. Mis su plaan oli? Läksid korvi rindama? No ma läksin jah, ma läksin esimene ring ka, aga ma läksin sama kettega esimene ring. Ja esimene ring ma viskasin siis taha OB-sse. Ja siis ma mõtlesin, et okei, et võtan natuke jõudu tagant ära ja etsin lühikeseks OB-sse. Ja eks see ongi siuke suhteliselt riskivärk on selle rajaga, et ongi see, et üks treeningring, mida oleks tahtnud mängida ja ilmselt saatuslikuks. Ja. Paar rada siin. Täitsa usun. Opa. Täitsa viisakas distants Christopheril. Viskaseks kontrollitud flexi rahulikult. Ja Ingemars läheb nüüd seda traditsioonilist safe liini mängima, et aga siin Christopher tõesti üllatas siin praegu ma ilusa distantsiga, et sealt üle visata sinna, see nõuab sellist enesekindlust ja head viset. Ja Robbie läks nukega. Oi, kui ilus ise see tundub. Pigem on. Oi kui kena, täitsa ringi äärde siin. See on super. Nii. No, mina jälle siin ja drop zone'i selle. Noh, õnneks oli piisavalt pikk edu ees, et karta pole midagi, et aga eks see kindlasti ma kujutan ette, et see tulemus, mis siit tuleb, viimase ringi tulemus ei ole kindlasti see, mida sa ootasid ja tahtsid, et arvestades esimest 2 ringi. Aga õnneks oli esimese 2 ringiga piisavalt hea töö ette ära tehtud, et siin poisid keegi siin kõigutada ei saanud. Noh, elu noh, mis sa teed noh? Mis sa teed jah, eks vigadest tuleb ainult õppida ja edasi. Christopherilt tundub lihtne Pirko tulevat ja Robbie iiglikatse. Oi, natukene nõrgaks ei oleks väga magus olnud iigliga lõpetada. Ja nii, ringi järjest, viimane putt. Kas on viimane? On viimane. Palju õnne, teist aastat järjest Balti meistrivõistluste tiitel taskus ja samamoodi USA meistrikate pääse, mis see aasta küll kahjuks kasutusse ei lähe, aga siiski, palju õnne, hea töö. Tänud. Ja tubli ring ka teiste poiste poolt ja täname vaatamast ja näeme hääl. Head aega. Siin winner, Mattias Villota. Mattias, palju õnne.